Shalom. Horas madihita saluhuna. Diamanami inanami. Saluhuna ma ruas ni huriata KBP Cimanggis. Tapatupa pertanyaan di Bornginon. Marhite live streaming. Alani tapasadar marohatta. Tapuka pertanyaan atta. Mari demahita sabuke di nomor 10. Ayat sada doho 2. Hite-hite goarni dewata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Marsuara olopolo mahamu pabuahon, patu begehon hatai, pasar hamumai rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah na posona si Jakob, marolo-polo tu dewata maho, ale sando tanoon, endehon hamu mahamu liau di goarna, marmulia mabahen hamu puji-pujianna, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan dewata pargogo na suatu dosan, holan alaniasi ni roham sabingdo ubahen na tarbahen hami, marpungu di jolom, marsadani roha mertangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite goarmu, lehonom mudo na pinangi do nasida, ale Tuhan, pasau ma baga-bagami, tangihom ma pangiduan nami, lehom manatau hanguluan nami, lehom ma dihami saleleng dihasianganon, par binotoa dihasit tongami, dohot dihangoluan saleleng-lelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Amen.
hatani debata turpu epistel bornginon tarsura di Jakobus 5 ayat 10 tolu sahat tu 10 songonoma didok disi tajahama marsika sorin molo adong di tonga-tonga muna natumaon na porsuk martangiang maibana molo adong na marlasni roha maredina molo adong na marsahit kamu di joma akasituan yai asa ditanya kon ibana di dapol maibana bahwa niak marita ite goar ni Tuhani dungi pangulun ni tangiang haporsioni mana marsahiti jala paheheon ni Tuhani maibana sesamanang dosana molo tungadong diulahon atong masih potong dosa mahamu dohot masih tanya masih malu mahamu namar gogos tutur jolma dosi Elia sabako dohot hita gogodo ibana martangia unang joloro udan jaladang ro udah ditanoi 3 tahun ono bulan lelengna dungi dari mamatanya jala di leon langiti maudan dungi panoi mamparbuan ido sahakna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupeoksa amin meredehita sebuke di nomor 427 ayat 1 dohok 2 Martangiang mahita asini rohama dihamu nasian debata amata dohot nasian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot nasian todi parbadi amin huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus barita nauli di partai yang atta di bagasan bornginon tersurat di buku Yeremia biddu tolu ayat sada sahat rodi ayat sia songonoma hatana disi takasma tapahutihut dungi Roma hatani Jahoba tu si Yeremia padua halihon dinatar hurung dope ibana dibilut hurungani ninnado songonodo hatani Jahoba napasi tokon baga-baganai Jahoba nama jadi hossa laho pasuton Jahoba do goarna jauh-jauh maho tuau asa hualusiho
asa hupabotohon tuho hata akka nabulun doho nasokal akka nasobinotomi. Songono do hata ni Jehovah debata ni Israel taringo tu akka bagas ni hutaon doho taringo tu akka bagas ni akka raja sian Juda akka naung nilohaon bahen partanobatoan dopak akka salosap dohot dopak akka podang. Adong pe jolma masuk tu bagasan laho marmusu dopak halak kastim asa dongan asa gohanna akai dohot bakken ni jolma akka naung hubunu di bagasan muruku dohot di bagasan rimasu ala naung hupadau bohiku sian hutaon binahen ni saluhut hajahaton nasida. Idama ahusad diri pahehon tu nasida hahisaron dohot hamalumon. Jala pamalumokku nasida. Jala ahu papatarhon tu nasida hadameon dohot habonaron mardapot-dapot. Jala ahu manogihon mulak akan natarbuangi sian Juda dohot akan natarbuangi sian Israel. Jala ahu pahoton nasida suang songon dimulan. Jala ahu mangurasi nasida sian saluhut hajahaton nasidai namardosai nasida do pakau. Jala marpamuati rohaku di saluhut hajahaton nasidai namardosai nasida do pakahu. Jala naniose nasidai ahu. Jala ikon gabi barita silas ni rohaku hutai bahin puji-pujian dohot bahin hamuliaon maradopon saluhut bangso parbigu di tanoon akka naupigi saluhut nadinggan nahubaheni tu nasida jadi tarsonggot jala akahitir nasida mida saluhut nadinggan dohot mida saluhut hutaon nahubaheni tu nasida. Ido sahat huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Godangdo akka parsorion namasa di tonga-tonga ni ngulut taon nabuy mabaik kita mahiu nabuy mabaik kita gabi bobonosan mabiar manang madili isara ni panahit na soramalum nunga sudi tabuan nakaparubatan akan nataboto nunga suda akan nasuda alai sahit dang ramar na malum manang boy doi ala ni parrumah tanggaon naung rudut naung dausian holong ni roha naso masyat tu sabbe at amatay dohot inatay saja budunia nalay nang masyat toan dang adong be holong ni roha di nasida manang ala ni maul lipad daraman HP lamborat situ huhon lumobi mana laho pabalga-balgahon pagodang-godakon akayanakon manang laho pasikolahon akageleng dohot lanak kana asing dope naboy mabek kita susah mahiu bobonosan mabiar jalamadil nama bahik kita hiraswada bigugu nalau mangadupi manang mangatasi sudinay alay anggo di Bornginon takas mata peok dang pasobon ni debataho pujung di sitaunommi airadido tu hatta madapoton hita disude situasi di tonga-tonga ning ulut taon dilas ni roha nang ditiki arsak ditiki susah nang ditiki sonang ditiki hipas nang ditiki marsahit hitaon ido tongon nan nialaman ni panurirang Jeremia marukil jalahu masusa do ibana dangalani dirina sadiri alai doho do alani masa depan ni bangsa Israel do bangsa Juda naik koleng sehonon ni debata manasida alani dosa dohot hajahaton di nasida dumobi ditiki di bagasan hurungan do si Jeremia ay di hatahoni mana nasitong gabe sisogo do ibana di antara raja-raja na di humaliang niban ido bain na ro raja Zedekia tikini manakup si Jeremia dungi di hurung ibana jala torop akan asing nanaing mangagohon hosa ni si Jeremia holan alai dok ibana do hasitongan ditiki di dok ibana
itkon uhumon ni debatado bangso Juda dohot Israel. Ikol leng sehonon ni debatado bangso Juda dohot bangso Israel. Jalikon sahat nasida tuha buangan. Alaidang terjalo rohani natoropi. Gabisogo rohani nasida tu si Jeremia. Ido bainai ditakup ibana. Jala masuk ma si Jeremia tu bagasan hurungan. Ido baina naking didok di ayat sadai. Di hurungan do ibana. Dibilut hurungan do si Jeremia hati hai. Alai takas do dang ditadikon jaladang dipasobu debatana posonai. Rodo debata madapotton si Jeremia. Paingoton tu si Jeremia. Didok di ayat tolu jauh-jauh maho tuau asa hualusiho. Hatani debatado on narotu si Jeremia. Di tonga-tongan di parsorion ni ngulunai naung mahiu ibana jala naung di bagasan bobonosan rohani ibana rodo debata madapotton ibana madok jauh-jauh maho tuau ali Jeremia alusakku doho. Hamaka manami nanami odo nanaing si pasahaton marhiti jamita di Bornginon tuhita saluhutna terlumobi tu hari mingguon masuk mahita tu sada minggu nai baru na ginuaran na minggu rogate lapatanna martangiang dipangido debatado hita asa gabiak kasih partangiang na makaburjuhon tangiang na hita di tonga-tonga ni ngulutong asa adong matulu nanaing si pasahaton odolan ni turpuhon tuhita di bagasan Bornginon. Na parjolo martangiang ima jauh-jauh tu debata. Idonan idok nai di ayat tulu ai. Jala debatado nama buka dirina asa sudero hitam jauh-jauh tiba. Didok akka teolog bahwa ditiki di persilakon Tuhan Yesus tangan naon buka direntangkan di atas salib tongdo gabe hataridaan na ukap Yesus majakon manang isepe na olor rotu ibana na jauh-jauh tu ibana idama parjahat na disiamun doh na dihabirang naipe dijakon Yesus do ditikirona sida jauh-jauh tu ibana asa tudus tusima molo didok martangiangon manang di dia pehita manang songod dia pe situasi na tado pitong-atongan ningolutta manang sadi hari pe boydo hita ro jauh-jauh tu Tuhan debata dang polai kon nakok behita tu pucuk buhit na di samosiran asa boy hita jauh-jauh tu ibana nuaing di hudulami lopi tangami jauh goarnai disipe boydo jauh-jauh hita tu hatta jala saitangi honon na doho dang pola be paketoa hita na belga asa boy gugu suarata lahomat jauh ibana marhusip peho di bagasar rohami totong do boy hoy majo Tuhani jala saya tangi honon na do jauh-jauh dang polai ko bayeno be manang totuhonon 3 hali hita martangi yang sadar memang dimulanai diharoron ya kamisionaris na siya Jerman mangurubi kahalak batak nang masuk gabe Kristeni dibayad do buah-buah taringot tu partangiangan ditiki sadi hari nasida martangiang dipatu pamay marhite na mamalu giring-giring 5 hali sadari paingoton halak batak naung masuk gabe Kristen asa sitiki makuling giring-giringi asa ingot na sida mangalopi tangan manang ditiki di dia penasida ditiki di hauma di pasar ditong manang ditiki di jabu hudul-hudul alai mulu dibegi suara ni giring-giringi itor lopi tangan manasida martangiang tutu hatta mangido pangurupion manang jauh-jauh tu iba alai yang gunwai dang polai ko diatur hobe si songoni manang sadi hari pe di dia pe diganuk partikian boydo hita jauh-jauh tu iban jala saitangi honon na dohita sadok jauhon maguar ni dewata di ngolum disude partikiamu disude inganan doho disude situasi na niya dopamu di tonga-tonga ni ngolum na baduahon martangiang ima manangihon suara ni dewata nataboto sariling nom mulai dok martangiang berarti tapaka luar maka hata-hata ta siapa mangat taon tapasaha tu Tuhani manang boy do sopola kaluar suarai alai di bagasar rohat taon ta bilang-bilangi jala tadok akadia natapangido sia Tuhan tay alai di Bornginon naing guru honot tas baru taringot tu tangiang
mulai dok martangi yang tongdo iko pakeota partikiani yang sian hata tangi. Jadi adong kesempatan dihita mabegei manang-manangihon suara ni debata hata ni debata tu hit omma na dilapati ni piga halak marhite na ni dok na meditasi molo meditasi dang pola ruar maninga hasya pamanganon dang pola ni rangkai kata alai sadok so iba mangido Tuhani mamakata itu hita so hita manangihot takas dia mahat dia masuara ni debata nagabi hanguluatta itong-atonga ni parsorion ni ngulutay asa molo-olo hitatangi di suara doho di hata ni debata di sima dapok tahabisuhon songod dia mengadopi sitaonon songod dia mengadopi hamaolon songod dia mengadopi parsahiton songod dia mengadopi parukilon nasota atusi ala gabi boto otama marhite hatana marhite suaranai dia matindakan nadumengkan buat otak. Ternyata berdoa tidak hanya sebatas mengucapkan kata-kata. Berdoa juga bisa dilakukan dengan berdiam diri, membiarkan Tuhan yang berbicara. Kita berdiam dan mendengarkan Dia berbicara. Apa yang harus kita perbuat dalam menghadapi segala pergumulan? Jalatabo todo sude akka namasa parsorion di tonga-tonga ni ngulut taon dang martujuan ni laho mangagohok kita dang laho mangagohon akka jolma na prosia tiba alai baliksa asalam solho doha tutuhani asalam matoras doha porsiota tutuhani asalam marsitu tu dohita pauliulihon dohot paibaruhon ngulutta jala asalam takasdo taida sude pabahenan ni debata na mangula mangurupi hita di sude parsorion ni ngolut pangatusion si songon ni boy dapat hita holan ditiki olo hita manangihon suara ni Tuhani di bagasan tangyang ta manangihon hata ni debata na manuturi hita marhite-hite tangyang tudus dosongon namasa na niadopan ni Israel hamaolon na niadopan ni bangso Juda dohot bangso halak Israel utara tabo takas ternyata pembuangan itu bukan lantas untuk membumi hanguskan umat Allah tapi itu adalah jalan Allah untuk memurnikan umatnya supaya umatnya sadar dan tahu bagaimana Tuhan menolong mereka bagaimana Tuhan memiliki kekuatan dan kuasa untuk menyelamatkan mereka. Umat itu hanya terbuang selama 70 tahun. Setelah itu Tuhan menjanjikan lewat Yeremia, mereka akan dibawa pulang, mereka akan diselamatkan, mereka akan diberikan kesejahteraan. Segala sesuatu yang hilang akan dikembalikan kepada mereka. Asa haleleng seni bangso Israel loh Juda, dadana laho mangagohon alai pauliulihon dalam lahu papoliton bangso ni debatado nasida napatuluhon mana parpudi martangiangi HP ima mangaluas debata mangula di ngoluta naparjolo naking jojo nabaduahon manangihon suaranan manang hatana napatuluhon paluas sonibana mangula di dirit tajahama aya onom sahato aya sia didok disi debata sadiri do na paluarhon debata sadiri do na manugu debata sadiri do na pamalupon debata sadiri do na pahisarhon dangadong disi peran disi Yeremia dangadong disi peran ni halak Israel debat asa ditiki martangi yang hita tutuhani na paluaso debatado mangula di dirita tadok Tuhan ho mana mangula patupahon na dumenggan di tonga-tonga ni ngulukon ay sohubo to manang dia si bulusok molo soho na manguluhon am. Sekali lagi orang yang berdoa adalah orang-orang yang membiarkan Allah berkarya di dalam kehidupan. Ay do banero nakaningan di sidi ay tului asahu pabotoho tuho aka dia na sabinotong jadi asa taboto mabuat tindakan na denggan nah hobar tolong menirohan itu hani taloas debata mangula di tonga-tonga ni ngulut
Boy do ganu pare hita martangiang. Alai dang taluas dewata mangula di dirita. Taingok do si Abram. Martangiang do mana Tuhan? Dia do jajimi, leonomu dia unimu poparan na gudang. Ai sahatu saunari ngamatua au, somarnadong do peyanakok. Dungi do imana Tuhan pasaha ma hobar tu pada mi dia. Martangiang do si Abram. Alai dung tangiang nei, neng ibana do mangula majuluani debata. Marhiteah. Isak kapi rohana ma mabuat si Eliezer gabi anak angkana. Inna rohani ibana menurut pikiran di mana ngamatua au. Toy mahu buat masih Eliezer anak angkat ton gabi imahu huain gabi anak kok. Martangiang do imana tu debata, alai dibuat ibana do peran ni debata mengula di tangyang nai. Di tangyang kodo alai sehirana sopos rohana di debata diulahon ibana hobar tu pamikiran ibana. Jok do nang dingulu tos songoni. Tapasaha do tutuhani. Tatangyak kodolnya tutuhani. Alai dang pos rohata di tangyang tai. Dang pos rohata na tukgo ni debata laho mangulahon ahana tatangyak koni. Ngahi araho pasaha di ibadah minggu. Taringot tu situa nalau berkunjung tu rumah sakit marsahi ruas ni huriai dungi lau masih tuai mengunjungi tu rumah sakit dung saha di rumah sakit ditanya kon nasida mah namar sahito tung takas do tangi yang diparhaladui manangyakon martangi yang mahitain na parhaladui ditanya kon Tuhan haruna mati di panguluho lemma sahi di dongan namyon tu dugugum pamaluponi ninna si partangyangi amin ninna dung saya cerita mula ma parhala doon holak keluar siap itu ni kamar ni perawatan ni ruas ni huriaon itor namar tangyangi do madok dang liling be inne ba lewat doi inne ba anggona kitang yang nasoi nama ibagasan haruna mate ibanguluhoy alehola salaka keluar siap kamar rumah sakit lewat namai ibana sendiri dang dihabosi ibana nanti nanya kon ni ibana natukko ko ni debata mangula di diri ni namar sahito asaboy do jojot nang hita di tangyang tabe songoni tatangyak ko do akan natapangidui alai dang tahabosi natukko ko ni debata dang taluas debata berkarya laho pasauton akan natangyak kon ido bay na saya diajari hita tangyang tai ali Tuhan unang malo mo ni rohak sakakmu mana saut dia tapaido do A B C D E F G sahat tu jet tapaido alai diajari di Tuhan Yesus do di ujung di tangyang tai do honot pa sai saut ma lomo ni roham dia ala takas do dang hopar tu pikirata tu rohata pasahaton ni debata tu hita alai dia na dumenggan dia na rumikot ido lehonon na dihita nagabi alus ni akka tangyang sadok molo martangi yang hita tahapo sima natuk dogogo ni debata pasauton tangyang tai jala taluas maibana berkarya di tonga-tonga ni ngolutta atong disudenai dihamuna amanami nanami ruas ni huria tahabur juhomma na martangyang amin martangyang mahit ali Tuhan debata tutu di tonga-tonga ni ngulu pakka porsion namyo nungajut hami martangyang tuh alai sipata ragu do hami di tangyang na sipata daku haposi hami ahana hupang ido hami alani idi borginon di paingoto do hami alai Tuhan diragam ni parsorion nekon adopan nami tonga-tonga ni ngulu namion naing mahami toktong jauh-jauh tuho jala tinggil tangi hami di suaram na manuturi hami na mangajar-ajari hami dia mana dumenggan ulah honon nami dia mana dumenggan hata honon nami dia mana dumenggan si pikiran nami di tonga-tonga ni parsorion Tuhan debata amanami mangula maho di ngulu nami mangula maho Tuhan disudia katangi yang naku pasahat tami tuho molo pedang haru pitorsonari hujalo hami akan pinangido ni rohanami pos do rohanami Tuhan partikiamu do na lumehet pasaha mai dihami hobar tulomo ni roham ali Tuhan marhiti to dim to di porbadia paingok mahami doho sude ruas ni huriam
asa gabiak karuas ni huria si partangiak kami Tuhan, jalahu haburjuhok kami ma, tangiang nahu pasahat kami itu. Di bornginon, homa nama masu hami saluhutna, akaruas ni huriam narotu bagas joro, dohot na di bagas nasi daganuk marsadasar, guhi malas ni rohani nasi. Ajari hami Tuhan, lahu mengujungi sadarion, mangalopi tangan pasahaton ngulunami holat tuho. Asa homa na madjagayhan, mamulus borngin na holomon. Ali Tuhan di bata amanami, di bagasan sadarion nahurang nahuhatahok kami, nahupikiri jalan nahuulahok kami. Namaralo tulomon ni roham, marpamuati maruham ali Tuhan, sesama dosa nami, sesama dosanya kadongan nami na niulan ni nasida. Asa tung tamahamion, gabi habauran di pasu-pasu. Atong ali Tuhan di bagasan bornginon, mangulu manang mati, rabdohot homaham, holan marhite anakmu, Yesus Kristus Tuhan si paluaham. Amin. Mari dimahita. Saya rohatta martanyang mahita di bata amanami nahusobahami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami gok puji-pujian hamalate husoboro nami le Tuhan pasatami tuho di bagasat tikyo di male Tuhan totong do namarni otami dia kaasi do tolong munahu jalohami si anak katikinang salpu sahat putikyon saur di pertanyaan nami di bagasan bornginon terlemu bimaya le Tuhan di kami nama kubesi totong do di dongani ho di ramoti ho do kami nang songoni ruesmu naro tu bagas joro ona le Tuhan na manghuto pertanyaan mau le ate male Tuhan di pataruhone side di bagas joromon di bagas kahipason terlemu bimata he di akadongan nami nasubui rap dohotami itu bagas joromon manang di dia penasida ramoti ma totong ali Tuhan ali di batama nami namar ningot tami saluhuna diak karuas ni huriam molo tungadong ali Tuhan na di bagasan akka parsahiton hom ali Tuhan nama dauni nama masu-masu akka ubat na pinangan nasida nang songoni akka para medis asang gia tali Tuhan kumisar jala tibu mel akka parsahitor siapa matang nasida bui kami muse rak marsaur mamuji pasangapun warmu na bediai molo tungadong dia ka perkerijuan le Tuhan pargugoy nasida jala ramoti parbisu ke le Tuhan asa padaw akka para marasin nasida bui pajupang do keluarga di bagasan akalas ni roha Mola temali Tuhan disudi aka asimi na kujalohan. Marni otami tahiali Tuhan. Di panitia pesta pembangunan nami totong dodong nami tuado pamuali Tuhan. Asa homa mangalehon gugu dohot sadani roha pikiran natorang di panitia nami. Asang giat bui merdana ka program ni huriami nang pinasaha na tu panitia pesta pembangunan le Tuhan. Imali Tuhan nanaing pengadaan rumah dinas pendeta nami. Asiroham buka maroha do pikiran dasidas lumubima dia karuas pendukung sudi asang dia bemartupa ale Tuhan sesuai doh rencana naung binahen di panitia nami ale Tuhan nang songni petahe ale Tuhan negara nami oppe totong doh pasahatami tuho sudi dia ka pemimpin nami pemimpin na tertinggi sahat tu na terendah ale Tuhan baik mana sida totong sisa daroha
sepergugui ali Tuhan. Asa nasida totong mergugu sada rohana sida dinalaho paturai-turai negara namion asanggia bolam tumajuna ali Tuhan saluhuna. Tuhan totong ro pasahaton nami saluhuna diaka pemimpin ni negara namion asa margugu paturai-turehon tujuan ni arion ali Tuhan. Tong ali Tuhan maulate madiho saluhuna tabay makapasu-pasumi Tuhan saluhuna sanggiat tami boy mangula diak kaulon nami laho mamuji pasangapon warmo nabe dia ali Tuhan. Tigijang ni saluhuna ali Tuhan perdosa na gudang dohami badiado anggoho atong rasi majumulo akadosa nami pangalason nami ali Tuhan asang giat tamat dalupami manjalo ahasi dohot holong ni roham na nang sipata patupamu Tuhami atong ali Tuhan dihoma pamujon nami mga saong anak mo Tuhan Yesus Kristus si paluhami tangiang ele namio wasatay mato Tuhan mauliate ma diho ali Tuhan amen. Mari demahita laos di mata pasahat peliat. Tatangya koma peliata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na mau diutus. Hupasahat hami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido di tangiang hatopatay. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaum. Say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang.
Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodona punah harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nilelengna. Asini rohan itu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani de bataam. Dohot parsaoran nito di parbadiama. Nama masu-masu hamu saluhutna. Di hamuna manami nanami ruas ni huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na adong nuaing di bagas joroon dohon nama dohoti pertangyangan di bagas Taganup secara live streaming. Hami parhalado namar tugas di bagasan pertangyangan sadarion masahato selama borgin ma dihita saluhuna tuhata ma nama masu-masu sialom horas ma dihita.